Dios taytanchik saminchasunkichik turiykuna ñañaykuna, tarikunchik kay sumaq huñunakuypim. Kay huñunakuypam sutichakun Yachayniyuq warmiqa aylluntam kusichin. Gloria Señor, chaynallataq rimakuykuni michiqniy Esther Castillotapas, paypas riki kuskanchakuykuchkanmi ñuqanchikwan. Amén, gloria Señor, chaynaqa Dios taytanchikta mañakuykusunchik kay sumaq servicio qallarinanchikpaq. Amén, qampas wasikipi mañakuy turiy ñañay. Gloria Señor. Kay pachanaq pacha Dios taytallayku, gracias. Gracias, Señor, kuyakuynikimanta. Huk punchawtawanraq, Señor, kawsay vida quykuwasqaykikumanta. Gracias, Taytallay, Diosnillay. Qanmi riqsinki runa masiykuta. Qanmi yachanki maymantam, Señor, uyarikamuchkanku kay palabraykita, Señor. Qamyá saminchay, bendiciy hatunpi, papá. Qamyá kunan punchaw, Taytallay, sunquykuta kusiriykachiy. Taytay, Señor, mana qanwanqa imaynaraq kaymanku, maypiraq kaymanku, Señor amado. Gracias kuyakuynikimanta, gracias llakipayakuynikimanta, gracias, Señor amado. Qamyá hatunpi glorificakuy kunan urapi, Padre. Munasqaykita ruway, Taytallay. Gracias, Señor. Amén y amén. Gloria al Señor, chaynaqa turiykuna ñañaykuna adoraykusunchik Diosninchikta. Aleluya. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señornillay. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señornillay. Unqusqaña kaspaykipas, waqaypiña kaspaykipas, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señornillay. Unqusqaña kaspaykipas, waqaypiña kaspaykipas, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señornillay. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señornillay. Gloria a Dios, aleluya. Ñuqata qayakamuway niwanchikmi Diosninchik. Sasachakuypi kaspaykipas, waqaypi kaspaykipas, qayakamuway niwanchikmi. Kaspaykipas, llakiypiña kaspaykipas, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señornillay. Sasachakuypi kaspaykipas, ñakaripiña kaspaykipas, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señornillay. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señornillay. Ñuqata qayakamuway. Aleluya, unqusqaña kaspaykipas, ñakariypiña kaspaykipas, kay sasa tiempokunapa chawpinpi qayakusunchik Dios Taytanchikta. Aleluya, ama hukmanyaspa, ama ñakarispa, gloria Señor, aleluya. Qayakusunchik. Yupaychasun payta, gloria Señor. Señor. Unqusqaña kaspaykipas, ñakaripiña kaspaykipas, ñuqata qayakamuway nisunki, Señor. Aleluya. Gloria al nombre del Señor. Gracias, Taytallayku, Diosnillayku. Kawsaq Dios, chiqap Dios, hatun Dios mi kanki. Aleluya, gracias, Taytallay, Diosnillay. Aleluya, Tayta, yupaychaykikum, adoraykikum, Taytallay, chaskikuy, Señor amado. Y salvallawaqniy, Diosnillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Jehová kanchaqniy, salvallawaqniy, Diosnillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Pitach manchayman, pitach manchayman, Diosnillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Pitach manchayman, pitach manchayman, Diosnillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Ñuqapa contraypi hatarimuptinpas, Jesusnillaypitaqmi hapipakusaq. Ñuqapa contraypi hatarimuptinpas, Jesusnillaypitaqmi hapipakusaq. Pitach manchayman, pitach manchayman, Diosnillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Pitach manchayman, pitach manchayman, Diosnillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Aleluya. Qam ñañallay, quizás kachkanki hukmanyasqa. Quizás llakikuypi kachkanki. Aleluya, quizás mana iñikuq kanki qam. Mana Dios Taytata chaskikuyta munankichu. Aleluya, Dios Taytanchikmi nisunki qamta. Hamuy ñuqaman nispa. Aleluya, amaña karupi puriychu nispan nisunki turiñallay. Aleluya. Pitach manchayman, Diosnillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Pitach manchayman, pitach manchayman, Diosnillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Chaynallachu Dios Taytanchik atikuy. Qam warmi, warmi masi, qam uyarimachkanki. Hinalla ñawpaqman riy, hinalla wawaykikunarayku mañakuy, hinalla qusaykirayku mañakuy. Aleluya. Gracias, Taytallay, Diosnillay. Gloria al nombre del Señor, turiykuna ñañaykuna mayna sumaqmi Dios Taytanchik yupaychay. Chaynaqa kunanyá qawaykusunchik Dios Taytapa qillqanta. Gloria Señor, ñuqanchikwan ñañanchik Saturnina Ledesma. Gloria a Dios. Amén, gloria a Dios, ñañaykuna, turiykuna, Dios Taytanchik bendisunkichik. Gloria a Dios, kanan kay punchawpi ñawinchaykusunchik Dios Taytanchikpa kay sumaq qillqanta. Aleluya. Proverbios 31, 10 pi. Qawaykusunchik Taytanchikpa sutinpi, Churin Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritupa sutinpi. Gloria a Dios. Allin warmiqa sasa tarinam, alhaja rumimantapas aswan valorniyuqmi. Chayna warmipiqa qusanpas tukuy sunqunwanmi confiakun. Manam imapas pisinqachu. Payqa kawsanan punchawkamam allinta ruwaspan qusanta kusichinqa. Chayna warmiqa millwata linota maskaspanmi kusikuyllawanña tukuy imata ruwan. Payqa negociantepa barcon hinaraqmi mikuytapas karumantaraq apamun. Tuta tutaraq hatarispanmi wawankunamanwan criadankunaman mikuchin. Allinta qawaykuspanmi chakrantapas rantin. Hinaspam ganakusqan qullqiwan uvasta plantan. Gloria al Señor. Kaykamalla Dios Taytanchikpa palabran ñañaykuna. Dios Taytanchik bendecisunkichik. Gloria al nombre del Señor, turi ñañay, mayna sumaqmi Dios Taytanchikpa palabran. Amén. Gloria al Señor, chaynaqa takiykusunchik sumaq corota. Gloria al Señor, kunan puni akllakuykuy pim sirvinaykita ninmi kay coro. Gloria a Dios, takiykusunchik. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Wasikipipas qam alaba yupaychay aylluykikunapiwan kuska turi ñañay. Kunan puni akllakuykuy pim sirvinaykita ñuqallayqa wasintinpi servisaqku chiqap Diosta. Kunan puni akllakuykuy pim sirvinaykita ñuqallayqa wasintinpi servisaqku. Señor, asuykamuy payman. Payqa kutimunqañam, gloria a Dios. Aleluya. Gloria Señor, chaynaqa turiykuna ñañaykuna takiykusunchik huk sumaq himnota. Aleluya, ñañanchik Anita Vargas, Huacyunca lawmantaraq. Gloria a Dios. Dios taytanchik saminchasunkichik turiykuna ñañaykuna. Rimaykamuykichik kay Pichari Brae llaqtamanta. Rimaykuni sierva Esther Castillo. Kusikunim kay warmikunapa huñunakuyninchikpi. Yachayniyuq warmiqa aylluntam kusichin. Takisunchik 183 himnowan. Dios taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Dios taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Sumaqllaña iklirimuq pastukunapi ñuqallaytaqa samaykachiwanki. Ñuqataqa pusawanki yakukunapa sumaq hawkalla samananmanraqmi. Dios taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Dios taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Qamqariki pasaypaqña kallachkaptiypas, ñuqallaytaqa kallpanchaykuwanki. Prometillawasqaykiman hinaraqmiki allin ñanninta pusakullawanki. Dios taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Dios taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Tutay tutay wayqupiña purillaspanpas, manañam riki manchakuniñachu. Ñuqawanqa kikikiraq kasqaykirayku, manam puniña manchakuniñachu. Amén, gloria Señor, mayna sumaqmi turiy ñañay, himnokunawanpas Dios taytanchik yupaychay. Chaynaqa, gloria Señor, masta Diosninchikta yupaychaykusunchik. Gracias Taytay, gracias Dios. Jesusllaypa sumaq sutillanpi. Kuyaywanmi salvaykullawanki. Huchaymanta wañuykullaspayki. Kuyaywanmi salvaykullawanki. Aleluya, gloria a Dios. Maynatam Dios Tayta tarimuwaranchik huchapi. Gloria Señor viciopi, gloria Señor quizás alcoholpi, drogapi, gloria Señor chinkasqata. Pay salvaykuwanchik turiy ñañay. Gloria al nombre del Señor. Aleluya. Gracias Taytallay, gracias Diosnillayku. Gloria a Dios. Chaynaqa turiy ñañay, ñañanchik Celia ñuqanchikwan corokunawan. Gloria a Dios. Aleluya. Dios taytanchik bendiciwasun turiykuna ñañaykuna y kunan kay uraspiya takiykusun tukuy sunqunchikmanta kay corokunawan Dios taytanchikman. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptiypas, Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptiypas, Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Waqay llakipi sapallay tarikuptiypas, Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Waqay llakipi sapallay tarikuptiypas, Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Runa masillay ñuqata kamiwaptinpas, Cristo kuyayta quykuway kuyayanaypaq. Runa masillay ñuqata kamiwaptinpas, Cristo kuyayta quykuway kuyayanaypaq. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Allinkunawan qamllata servikunaypaq. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Allinkunawan qamllata servikunaypaq. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Aylluykunawan kuska qatikamuyta munaniku taytay. Salvay aylluykuta. Aleluya, taytay, yanapawayku. Oh, gloria al Señor, aleluya. Muchas gracias, Dios. Kuyay turillay, huchallanchik pampachaykuman, salvo masillay. Gracias, gracias, Dios. Kuyay ñañay, Achkam kachkan manaraq qam riqsiq. Dios taytanchik saminchawasun turiykuna ñañaykuna llapanchikta. Gloria Señor, turiykuna ñañaykuna mayna sumaqmi corukunawanpas Dios taytanchik yupaychaykuy. Chaynaqa kunan kusikusunchik especialkunawanpas. Gloria a Dios. Aleluya. Uyarikay willakuyta, Jesusmi hanaq pachamanta hamuykurqa Calvario urquman salvaykuwananpaq. Chaqchusqan yawarninwan. Gloria al nombre del Señor, turiykuna ñañaykuna, kusikurunchikmi Dios taytanchikpa qayllanpi. Chaynaqa ñuqanchikwan michiqninchik Esther Castillo. Gloria a Dios, aleluya, Dios taytanchik hatunpi saminchasunkichik turiykuna ñañaykuna. Aleluya, amén. Ñañay Vicky, amén. Llapallaykichik suma sumaqta Tayta Diosta yupaychaykunkichik, Tayta Dios saminchasunkichik, ñañallaykuna, damakuna, amén. Kay San Pablo iglesianchikpa, Tayta Diospa iglesian, amén. Suma suma Tayta Diosta yupaychachkanchik. Amén. Kay confraternidad de damas, achka damakuna uyarikuchkan runasimi rimaqkuna, Tayta Dios saminchasunkichik. Kunanmi Tayta Dios rimapayawasun ñañaykuna turaykuna. Napaykunim siervokunata Andahuaylas lawpi reverendo Noé Wari, chaymanta Ayacuchopipas kachkan reverendo Teodoro Ramírez, Tayta Dios saminchachun, Sicuani lawpi reverendo Edison Mayta, hinaspapas Cuscopi reverendo Antonio Vilca, paykunapas, amén, aleluya, runasimi rimaqkunapim llamkachkanku, aleluya, mañakusun kay siervokunapaq, hinaspa obrerokunapaq, obrerakunapaq, tukuy Ayacucho lawpim achkallaña kachkan Tayta Diospa Andahuaylas lawpipas, amén, Huancavelica lawpipas, amén, Tayta Dios saminchachun llapallan runasimi rimaqkunata. Kunan yari qamkunaman, amén, presentasqaykichik, aleluya, huk sumaq sierva, allin sierva, aleluya, sierva de Dios, amén, Tayta Diospa siervan, hermana sierva Lina Ramírez Álamo, paymi kunan, amén, predicawasun tukuy Ayacuchupaq, tukuy aula Andahuaylaspaq, tukuy Perú llaqtapaq, amén. Ñuqapa kusikuyniymi, ñuqapa privilegioymi, kay sierva de Diosta ñuqa qamkunaman presentasqaykichik. Tayta Dios saminchasunkichik, amén, llapaykichikta, ñañallaykuna, turallaykuna, kunan yari uyarikusunchik Diosninchikpa qillqanta. Amén, amén. Gloria al Señor. Tayta Diosninchikpa sumaq sutinpi rimakaykamuni llapallaykichikman turiñañay. Kanan hora, gloria al Señor. Gracias Tayta Diospa hatun bendicionninwan chayaykamuni llapallaykichikpa wasikichikman. Alabado el Señor. Y kanantaq también Diosman agradecikuni. Gloria al Señor. Saludamuni chaynallantaq rimaykamuni también siervanchik Esther Castillo. Gloria al Señor. Y llapallan ñañaykuna, turikuna, uyarimuqkunata. Gloria al Señor. Aleluya. Bendito el nombre del Señor. Kanan hora, gloria al Señor. Tayta Diosninpa chikpa yanapakuyninwan paypa qillqanta, chuya qillqanta liyikusunchik. Gloria al Señor. Alabado el nombre del Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Liyisunchik Primera de Samuel. Primera de Samuel, capítulo 25, verso 33. Primera de Samuel, capítulo 25, verso 33. Alabado el nombre del Señor, precioso el nombre de Jesús. Con la bendición del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Y bendito sea tu razonamiento, y bendita tú que me has estorbado hoy de ir al derramar sangre y vengarme por mi propia mano, porque vive Jehová, Dios de Israel, que me ha defendido de hacer mal, que si no te hubieras dado prisa a venir a mi encuentro de aquí a mañana, no le hubiera quedado con vida a Nabal ni un varón. Gloria al Señor. Y recibió David de su mano lo que le había traído y le dijo: sube en paz a tu casa y mira que he oído tu voz y te he tenido respeto. Gloria al nombre del Señor. Gracias te damos, Señor. Kanan hora, Señor, qamman agradecikamuykiku. Dios Todopoderoso, tu bendición sea derramada en cada corazón, en cada vida. Gracias, Dios Todopoderoso. Bendice mi alma, bendice el corazón, aleluya, de todos que estamos en sintonía. Gracias, eterno Dios. Amén y amén. Gloria al Señor. Amén. Gloria al nombre del Señor. Aleluya, kanan ichaqa. Aleluya, Tayta Diosninchikpa sumaq sumaq siminta uyariykusunchik. Kanan horas, gloria al Señor. Llapallayki wasipi tarikuqkuna, uyarimuqkuna. Gloria al Señor. Amén. Kaypim, gloria al Señor, Rey David, gloria al Señor, Rey David, gloria al Señor, kaypi, karqa, gloria al Señor, aleluya, purirqa kay, kay libropi yachanchik, liyinchik, gloria al Señor, Rey David karqa, huk Tayta Diospa akllasqan. Chay tiempokuna siempre kaq guerra, gloria al Señor. Como rey, siempre guerraman kuska soldadonkunawan riq, rina kaq, gloria al Señor. Pero kanan tiempoqa, bueno, reykunapas, presidentekunapas palacionpi kachkanku, gloria al Señor, y soldadokunataq guerraman rin. Pero chay tiempo, kay rey David tiempo, gloria al Señor, kikin rey, necesario riq, aleluya, chay guerraman, gloria al Señor, chay, alabado el Señor, amén. Llapan soldadonkunawan, alabado el nombre del Señor. Y chay kay, isto, kay, kay capítulo 25 pi, gloria al Señor, liyinchik llapanta liyispa, huk runa karqa Nabal sutiyuq. Y chay Nabalpa warminñataq karqa Abigail sutiyuq. Entonces chay rey David, chay alturapi chay, aleluya, purimusqan kayna urqukunapi, ari Nabalpa michiqninkuna, animalnin michiqninkuna karqa. Entonces pay rey David soldadunkunawan ari chay runakunata, chay michiqninkunata, o sea, mana maltratarqachu ni wañurachirqachu, más bien cuidarqaku, gloria al Señor. Alabado el Señor, ¿por qué? Porque Tayta Diospa churin hina, gloria al Señor. Entonces, huk punchawñataq chayaykurqa, bueno, rey David nirqa soldadunkunata, kanan punchawmi Abal, Nabal, nachichkan, kuchuchkan ovejapa millmankunata, y mikuy kachkan, yaku kachkan, tanta, gloria al Señor, rispayki mañakamuychik Nabal humusunaykipaq, nispa mandaykurqa unos cuantos soldadunkunata mikuyta mañakamunanpaq. Pero kay Nabal runañataq huk duro sunquyuq, mana yachayniyuq runa, gloria al Señor. Imataq chayqa? Manam ñuqaqa pichikakunki David, yo no sé, piakakunki, ya, ñuqaqa manam quykimanchu. Mana, mana, manam imatas quykimanchu ñuqaqa. Nispan sunqunpi duruyakururqa. Y mana qurqachu ni huk vaso yakuchallata, ni huk tantachallatapas, nada. Entonces, kutirirqaku rey Davidman soldadonkuna willakuspan, manam kay runa humuwankuchu imatapas. Claro, yarqay yakunayaychiki, pobrecito soldadokuna chay guerraman rispa, yarqallanku, yakunayallanku, a veces chiripipas achikyallanku, ima tukuy a veces sasachakuypitaq, pero chaynaya respetachiwanchik, gloria al Señor, guerrakuna kaptin rillanku. Alabado el nombre del Señor. Entonces, mana kay runa Nabalpa llakipayaynin karqachu. Huk, huk, alabado el Señor, bueno, ari chaypichi kachkanku, yarqaypas, o yakunayaypas kanchiki. A ver, kachkanmi kay mikuy, chayta quykusaq, compartisaq, chay compartir mana sunqunpi karqachu kay Nabalpa, gloria al Señor. Entonces, imata ruran chaynata mana munaptin kutirikurqaku chay mandasqanku soldadokuna. Chaynata willaykun mana imatapas humuwankuchu. Entonces, rey Davidñataq hukmanyaruspan piñakururqa. Kanan ichaqa paqarinmi rispanchik llapachallanta wañuchisun, Manam ima qaripas kanqachu wak Nabalpa wasinpi. Por cuanto kayta rurawasqanchikrayku, kay negawasqanchikrayku. Gloria al Señor. Y chayna rabiapakuyninta, chayna piñapakuyninta, gloria al Señor, yacharurqa, alabado el Señor, Nabalpa chay yanapaqninkuna, chay sirvientinkuna, gloria al Señor. Entonces, yacharuspañataq mana Nabalmanja willarqakuchu, sino warmichanman, piman, Abigail sutiyuq warmichanman. Ima nispay asuykuspa nirqaku, Davidmi, rey Davidmi mandamusqa chisi, mandamurqa soldadunkunata mikuyta, kay señorni, kay patronni Nabal qunanpaq, pero mana pay qurqachu, ni huk chulla tantallatapas. Y kananñataq pay rey David sunqunpi churakurun, rabiakurun, hamuspansi wañuchiwasun. Hamuspan wañuchiwasun, entonces imaynatataq rurasun nispa. Chaynata willaykuptin, entonces kay Abigail warmi, yachayniyuq warmi, aleluya, kay lemapas kachkan, yachayniyuq warmiqa aylluntam kusichin nispa. Y ari, verdad, gloria al Señor, yachayniyuq warmiqa, gloria al Señor, comportamientumpas, alabado el Señor, como yachayniyuq warmi. Yachayniyuq warmiqa, es cierto, ayllunta kusichin. Manam nanaytaqa waqachinchu. Yachayniyuq warmiqa preocupakun, aleluya, wasinpi, aleluya, siempre kusikuy vida kananta, hawkayay vida kananta. Yachayniyuq warmiqa manamiki ninmanchu, peleollapi kawsakuytaq manachik munanmanchu. O discusionllapi kawsakuytaq manachik munanmanchu. Alabado el nombre del Señor. Entonces, kay warmita chaynata willaykuptin, kay Abigail warmi nirqa, mancharikuy sunqunman yaykururqa. Bendito el nombre del Señor. Imaynataq entonces kayqa? Amaya, Tayta Diospa qayllanpim ñuqanchikqa kachkanchik. Bendito el nombre del Señor. Entonces, amaya, bendito el nombre del Señor, kayqa pasakuchunchu wasiypiqa, familiaypiqa. Yachayta quykuway taytay, o sea que mañakurqa Jehová Diosman chay tiempo kay warmi Abigail. Y mañakuykuspa, yachayninman, pensamientunman chayarun, chay chisi mana kay esposoy kay qusay quykurqachu yacharqanichu ñuqaqa. Entonces chay sirvientinkunawan payqa allichakurun asnupi llapallan imapas apananpaq, tantapas, yakupas, mikuypas, lliw allichakurun. Allichakuruspan qamkunawan risunchik upallachalla, ama kay qusaytaqa imatapas nisunchu, porque qusanqa chaypi fiestapi chay yanukuspi chaypi borrachakuypi imayna chay fiesta chay millma kuchuypi huk fiestata ruranku ari kay llaqtakunapi kay sierrapiq chaymi kanankamapas kay altura hatuskunapi fiestataraq ruranku chay ovejapa millman kuchuypi, gloria al Señor. Entonces chayna upallachalla warmiq pajarinnin tempranocha lliw allichakuruspa haypaykurqa rey Davidta, ama ya Señor, makikita hachachaychu yawarwan, ari qusaymi mana yachayniyuq, mana entendimientuyuq, mana huykamusurankichu ni imallatapas. Chaymi perdonta mañakuyki, pampachaykullawayku kay espo, kay qusallay kayna actuasqanmanta, kay qusay kaynaña portamientunmanta perdonta mañakuyki. Chaymi hamuni kay imakunatapas apamuspay. Gloria al nombre del Señor. Nispan, gloria al Señor. Y chaymi imaynanpataq rimapayaykurqa, gloria al Señor, Abigail, gloria al Señor, nata, rey Davidta, gloria al Señor. Alabado el nombre de Jesús. Bendito el Señor. Ima nispan nirqa? Verso 31 de capítulo 25, primera de Samuel 25, verso 31 pi nirqa. Entonces, Señor mío, no tendrás motivo de pena ni remordimiento por haber derramado sangre sin causa o por haberte vengado por ti mismo. Manam, alabado el Señor, nirqa, Señor mío. Aleluya, bendito el Señor. Manam imamantapas llakiki kanqachu, ni sunquykipi remordimiento kanqachu, chay yawar sangreta, chay yawarta makikipi hachachasqayki, imapas chay kikikimanta vengakusqaykiqa manam allinchu, Señor mío. Y gloria al Señor, guárdese pues mi Señor, y cuando Jehová haga bien a mi Señor, acuérdate de tu sierva. Amayá kay mana allin hatun llaki vidataqa qamqa ruraychu. Guardakuy. Señor mío, o sea, ruegakurqa, Señor mío. Jehová Dios ya allinta rurasuy qamta. Y chay qamta huk punchaw allin ruraykusuptiki Jehová Dios, ñuqamanpas yuyariykuwanki, Señor mío, amaya kayta ruraychu. Ama, aleluya, makikita, makikiwanja justiciata ruraychu. Chay nispan, gloria al Señor, kay Abigail, gloria al Señor, ruega kuykurqa, gloria al Señor. Entonces, David dijo, y dijo David a Abigail, bendito sea Jehová Dios de Israel, que te envió para que hoy me encontrases. Davidñataq nirqa qamqa kimsa qamqa allin bendecisqam kanki, gloria al Señor. Jehová Dios de Israel bendecisunki qamta. Mandaykamusunki kay taripaykuwanki kay ñanninta, gloria al Señor. Alabado el nombre del Señor. Kay tupaykunanchikpaq. Bendito el nombre de Jesús. Y Davidñataq agradecerqa kay yachayniyuq warmita. En otra, claro, ¿no? Que warmi mana rinmanchu karqa lliw allichakuruspa llapan chay regalukunawan rey Davidman, claro que chay punchaw rispa wañuchinman karqa wasinpi lliw ima kaqtapas. Qarin llapanta wañuchinman karqa. Entonces payñataq yachayniyuq kaspa riruspan ruegakun kay reyta, gloria al Señor, Señor mío, ama ya kay piensasqaykita ruraychu, ama actuaychu, ama ya, Señor mío, ama chayta ruraychu, gloria al Señor. Bendito Dios, porque chayta ruraruspaykiqa remordimientoyki kanja, llakikuyniki kanja, kay rurasqaykimanta. Sumaqchata rimapayayta yacharqa kay Abigail, gloria al Señor. Ima sumaqmi chayna kanan tiempo warmikuna kachwan, sumaq allin yachayniyuq rimayninchikwan. Manam, gloria al Señor, siminchikmanta ama lluqsinmanchu, aleluya, huk destruccionpaq rimayqa, sino edificacionpaq rimaymi kay siminchikmanta, sunqunchikmanta lluqsinan kay warmi, kay Abigail warmipa niraq, gloria al Señor. Alabado Jesús. Entonces, chaypi nirqa, aleluya, da, bendito el Señor. Davidpas nirqa, gloria al Señor, allinmi qamta Abigail, Jehová Dios, pa bendicionninwan hamuspayki kay taripaykamuanki, kay tupaykunchik, gloria al nombre del Señor. Y chaymi nirqa verso 33pi, bendito sea tu razonamiento y bendita tú que me has estorbado hoy de ir a derramar sangre y a vengarme por mi propia mano. Qué lindo, hasta rey. Nirqa, bendito chay sumaq yachayniki, chay razonamientuyki. Alabado el nombre del Señor. Y bendito el nombre de Jesús. Y bendita tú que me has estorbado. Hina benditam chay estorbaykuwanki mana rinaypaq. Kay rimaynikiwan, kay hamusqaykiwan, gloria al Señor. Porque ñuqa rispayqa Ari kay kikiypa makiywanmi justiciata ruraruyman karqa, alabado el nombre del Señor, kay llaqtapi kay wasikipi. Pero qam hamuspayki entiendiykachiwanki, rimapayaykuwanki, entonces manañam risaqñachu wañuchiq. Manañam risaqñachu, hachachasaqñachu makita yawarwan, gloria al Señor. Y verso 35 pi nin, y recibió David de su mano lo que le había traído y le dijo, sube en paz a tu casa y mira que has oído, mira que he oído tu voz y te he tenido respeto. O sea, yachayniyuq warmiqa hasta respetotapas ganakun. Alabado el Señor, kay David, llapan soldadunkunawan kay warmichata, Abigail warmichata, huk respetuwan uyarirqa rimapayasqanta. Huk respetuwan chaskirqa lliw apasqanta, gloria al Señor. Chaynam ñañay turi ñañay kanan tiempo ñuqanchik huk yachaywan rimaykunanchik, wasinchikpi, ayllunchikwan, bendito el Señor pipas runa masinchikwan, gloria al Señor. Manam huk clase rimaytaqa rimananchikchu. Alabado el Señor, kanan a veces kay iglesianchik wichqasqa, manataq kichasqachu templonchikkuna. A veces wakiqnin nin michiq manam rikuwanchu. Pero michiqllachu haya rikuwananchikqa Tayta Diosmi rikuwachkanchik maypi kasqanchikta, maypi tarikusqanchikta, turi ñañay, alabado el nombre del Señor. Entonces, aleluya, chay maypim kanan tarikunchik wasinchik chaypim, aleluya, kay warmi niraq yachayniyuq kawsananchik. Chay yachaytaq pitaq huwanchik Tayta Diosninchik, Jesús, Dios, Jehová de los ejércitos. Alabado el nombre del Señor. Entonces, chay yachayninwan, gloria al Señor, kay warmi, alabado el Señor, piñasqa runata, piñasqa reyta, alabado el Señor, sunqunta pasiguaykachirqa. Y chay harin mana pensamientoyuq qusan chay huk hatun rurasqanta pay solucionarqa, alabado el nombre del Señor. Manam reclamarqachu, ay, qusay, qam esposo Nabal, mana allin pinsa, mana allin runa kanki, sunquyki duro runa kanki, imanasqa qurankichu hamuchkaptinqa, chayamuchkaptinllaqa, imanasqa quykurankichu, chayna kanki, manam chaynatachu reclamarqa. Sino que chay mana allinta rurasqanta yachaykuspa, y también rey David piñasqa kasqanta yachaykuspa, kay warmi huk yachayninwan allichakuruspan lliw mikuyta yakuta tantata apastin hayparqa rey Davidman. Mana rey David wasinpi wañuchinanpaq. Astawan mas huchapakunanta mana munarqachu. Payñataq yachayninwan upallalla mana niykurqachu qarintapas esposunta. Porque chay hora richkani kay qam mana qusqayki, qam mana qusankichu ni huk vaso yakullatapas, chaymi ñuqa richkani nispapas manam reclamarqachu, sino que upallalla qusanmanta riruspan sumaqta allicharamurqa chay problemata. Chay allicharamuspanñataq kutiykamuspan, gloria al Señor, claro, pajarintin sanuña, más tranquiluña, mana rabiayninpi, mana ocupacionninpi, descanso tranquilupi willarqa, gloria al Señor. Chay risqanta willan, gloria al Señor. Chayta imatam ñuqanchikta yachachiwanchik kay palabra del Señor, ñuqanchikpas kanan tiempo, gloria al Señor. Imapas a veces qusanchik, a veces wakiqninchik, wakiqninpa mana Tayta Diospiraqchu, huchallapiraq kawsakuchkan. Entonces chayta a veces reclamallanku kay ñañanchikkuna, a veces no, qamqa huchapi haykakamam sinkaylla purikunki, haykakam qamqa iglesiaman ritapas munankichu, achaynaq manachik yanukusaqñachu, achaynaq pachaykitapas lavakuy, ñuqaq iglesiamanmi pasakuchkani, nispan iglesia kichariyaptin rispanchik kaq kanchik chayna a veces portamiento warmikunapa. Tayta Dios qillqanta hapichkaspa, yachachkaspa. Entonces chayñataq chay qusanqa a veces piñakuspan, chayna evangelista, chayna kanki, chaymi ñuqa iglesiaman entregakuyta munanichu, Tayta Diosman yaykuyta, o sea, Biblia liyta munanichu, chayna kaptiki, chaynatam seguro michiqniki yachachimusunki. A veces discusión mana kaqmanta qallarin. Mana imapas kaqmanta qallarin chayna discusión. Alabad el Señor. Y chay discusión iskayllan allin kanman, sino que wawankunapa qayllanpi. Qhari wawa, warmi wawa waqtanpi qayllanpi discutinakuyta qallaykunku, tukunakuyta qallaykunku, gloria al Señor. Y chayqa huchapakuymi Tayta Diospa qayllanpi. Manam chaynatachu kay warmi imaynata yachachiwachkanchik, mira kay liyisqanchikpi. Sumaq sabio yachayninwan upallachalla riruspa chay problemata solucionaykamuspan kutirimurqa. Y rey Davidpis agradecikurqa kay warmita. Sumaq bendicionwan bendecisqa warmim kanki. Ari kay rabiayniywan kay wañurachinayta imapas rurarunaytam, aleluya, qam estorbaykuwanki. Chaymanta bendecisqa qam kanki. Gloria al Señor. Y chaynataq, gloria a Jesucristo, aleluya, kay warmi, alabada el Señor, allin yachayniyuq, aleluya, solucionamurqa chay problemata. Chaynam kanan ñuqanchik kay wasinchikpi solucionananchik. Alabado el nombre del Señor. Warmiqa, gloria al Señor, bendito el nombre de Jesucristo. Claro, ima mana allinpas muyunmanmi kay wasinchikpi, a veces wawanchikkunata, qusanchikta. Bendito el Señor, kanan tiempo astawanraq kay sasachakuy tiempopi tarikunchik turi ñañay. Alabado el nombre del Señor, templo mana kicharayanchu wichqasqa. Entonces, wakiqninqa ya manañam pastor rikuwanñachu, michiwaq michiq rikuwanñachu, ya kaypi kasqayta, a veces imapas pasakuchkan icha wasiki ukupi, aylluyki ukupi, qam Tayta Dios palabranta riqsichkaspa imatapas icha rurachkanki, ama chayna kaychu turi ñañay. Sino que kay warmi imaynam yachayniyuq karqa, chaynam solucionanayki. Ama qusaykita, alabado el Señor, aleluya, de frenteqa imatapas reclamaychu, sino yachaywan. Aleluya. Wakiqnin manam qusay qullqita quwanchu, rikuchiwanchu. Pero qam, alabado el Señor, gananayki gracianta. Alabado el Señor. Rimapayanayki. Gloria al Señor. Cariñowan, huk sabiduríawan. Imayñataq kay warmi, a ver, kay reyta rimapayaraq, ama ya, Señor mío. Kay hatun huchata ruraychu. Ama ya, gloria al Señor, perdón, perdona, perdonaykuya, kaqaya apamuchkani. Ari, esposoy kahinata porta, sumaq yachayninwan. Qam, claro, wasipi esposoyki tal vez hamun llamkayninmanta, a veces mana, mana Dios riqsiq. Y qampas a veces, ay, kay, haykakamaya mana Tayta Diosman riyta munanchu, siempre payqa huchallapi purikuchkan, mundano, mana munanchu. Rabiapakuspayki a veces suyan chayaramuptin mana kuyakuywan chaskiykunkichu. A veces piñasqa, rabiasqa. A veces warmakuna imapas problemata ruran wasipi. Qamñataq chaywan medio piñasqa kachkan. Es verdad, wasipi warmakuna a veces imatapas ruran, o bueno, ya, bueno, también qharipas warmipas. Siempre kay mundopi kanchik, kay aychallaraq, kay aychapiraq kawsanchik, gloria al Señor, kanmi ima sasachakuypas. Pero chaytam ñuqanchikqa solucionananchik Tayta Diospa yanapakuyninwan turi ñañay. Warmi qhari o wawanchik kan, gloria al Señor. Aleluya, ñuqanchik yachayniyuq kaspaqa solucionaykunchik, gloria al Señor, huk Tayta Diospa kuyakuyninwan. Amam, gloria al Señor, kanan ninkichu, ari, gloria a Jesucristo, manam pipas rikuwanchu. Bueno, cualquier cosa, ama ya. Kananmi más bien astawan turi ñañay kay, kay tukupaynin tiempopiña tarikuchkanchik. Chay mañakunanchik Tayta Dios yachaynikita huykuway. Atiynikita ya, Señor, huykuway. Yanapaykuway, Señor. Alabado el Señor. Imaynata qam, aleluya, taytanchikpaq, aleluya, ganawaq chay qusaykita. Qachata riman, mana allinta ruran. Bendito el nombre del Señor. Qamqa manam hawanman imatapas yapapaykuwaqchu. Sino que sabiamente. Aleluya, manam huk reclamasqaykiwanchu. Bendito el nombre del Señor. Bendito Dios. Sinoqa, gloria al Señor, mañakusqayki. Allinchalla rimapayanayki. Kuyakuywan chaskiykunayki, gloria al Señor. Y chayna kasqaykim, chayna kasqaymi, huk punchaw wañukuptinchikpas, gloria al Señor, kay Abigailpa qillqasqa quedan kay warmipa imayna rurasqan. Chaynam ñuqanchikpaq huk punchaw wañukuptinchikpas, gloria al Señor, manam tal vez mikuy mikuchisqanchikchu, o gloria al Señor huk wasi dejasqanchikchu, o manachik huk carro, huk chakra dejasqaykichu, saqisqaykichu kanqa. Alabado el nombre del Señor, sino allin warmi, allin esposa, allin suegra, allin mamá kasqayki, gloria al Señor. Chaytam yuyariwasun wawanchik, llumchuyninchik, masanchik. Alabado el Señor, vecino. O kay turi ñañanchik siempre yuyaykuwasun kay pachamanta huk punchaw hanaq pachaman pasakuptinchik. Bueno, Taytanchik Jesucristo kutimuspa pusakuwasun llapan iglesianta, gloria al Señor, chayqa hukmi. Sino kaypi wañukuspanchik, a veces kanan tiempo wañukuy kachkan achkallaña. Manam yachanchikchu pikuna maykuna wañusqanta. Maynañam wasikuna llakipi, waqaypi, alabado el Señor, sunqullanku nanaywan. Huk kuyasqan ayllun, aleluya, wañukuptin, wawa, papá, mamá, esposan. Alabado el Señor, wañukun kay unquywan, gloria a Jesucristo. Entonces, gloria al Señor, a veces ripukun, wañukun, hasta pampakuypas kanñachu, ñawpaqtaq velaspa pampana kaq kanan chaypas kanñachu. Entonces, imataq kay paykuna quedaqkuna, kawsay vidawanraq quedaqkuna, aleluya, yuyariwasun ñuqanchikta. Allin mamá kasqanchikta, allin esposa kasqanchikta, allin suegra kasqaykita. Kanan tiempo, suegrakuna, asu, gloria al Señor. Wawan qhari wawan wa casarakurun, gloria al Señor. Alabado Jesús. Amén, gloria a Jesucristo. Casarakurun. Ah, wak warmi kay hukmanmi kasqa. Manachu cuenta qukuranki? Wakna kasqa, kayna kasqa. Wawanta rimapayayta qallaykun. Wawan lluqsirun llamkaq. Llumchuyninmanña, aunque kuska mana yachaspa sapaq yachaptin wasinman riruspan. A ver, imata yanukuchkanki? Imata rurachkanki? Ah, yanuyta manachus yachanki? Ñuqaq chaynatachu wawaytaq atenderqani. Ñuqaq wawayta atenderqani huk hatun kaynawan kayna kaynata. Manam hermana, ñañay. Qhari wawayki casarakuq. Warmichan manachik atendinqachu igualito qam niraqni ñuqa niraq. Sapaqmi wasinpi paykunaq yachaspan imaynatapas uywanakunku iskayninkuña entiendenakuspa. Manam comparachwanchu ñuqanchikwan llumchuyta. Ni ñuqa mama comparaymanchu warmi wawayta igual ñuqa niraqta. Alabado el Señor. Pero chayna kanki problemata ruranki llumchuynikita o masaykita. Masayki a veces chayaramun maymantapas llamkasqanmanta. Kay qilla masayqa ocioso. Chayaramuspaq puñukuykun kay chay wasipiq kaypiq imapas ruraykunaraq kan mana ruraykunchu puñukuykunña. Pero llamkachkanmiki, gloria al Señor. Amaya chaynata trataychu masaykita. Alabado el Señor. Chay nispa rimanki huk lawkunapi, vecinopi, familiaykipi. Ah, chaynataqsi wak fulanap masanqa, ah, chaynataqsi wakpa llumchuyninqa. Mana pensasqa llumchuy masa a veces ni uyarinchu, pero ya rimachkankuña. Pitaq chayta ruran chay problemakunata mana yachayniyuq warmi. Alabado el Señor, ama chayna kankichu, ñañay. Kuyachikunayki. Aleluya, llumchuynikiwan. Masaykiwan, gloria al Señor. Más bien qamqa consejanayki Tayta Diospa kay chuya qillqanta. Ninayki, Señor, aleluya, masayki, llumchuyniki. Aleluya. Tayta Diosninchikman iñikuy, mana iñikuqkuna kaptin. Paywanmi allinta kawsanki. Chayaykamptin qam atendinki huk kuyakuyllawan wawaykita niraq, qarita warmitapas, masata llumchuytapas. Ari pasaykamuy waway, wawaypa warminmi kanki, qampas wawaymi. O wawaypa qarinmi, esposunmi kanki, wawaymi qam kanki. Huk hatun kuyakuywan Tayta Diospa bendicionninta serviykunki, mikuykunki, Papa Diosman mañakuykuspa. Sumaq ima allin kaqta qam qawachikunki. Imapas equivocación kaptin iskayninta rimapayanki Tayta Diospa kuyakuyninwan. Manam ninkichu, ay kay mana allin warmita aparamuspayki qam qam sufrichkanki nispachu, chaynatachu manam nina. Sino que sumaq allin rimaywan, allin yachayniyuq, chayna kaptikim yachachink wawaykita llumchuynikita wasay, masaykitapas. Y chayna karqa kay warmi, aleluya, Abigail yachayniyuq warmi. Gloria al nombre del Señor. Alabado Jesús. Amam caprichosa kankichu. Caprichosa kasqaykiwanja qam ninki a veces, ah, ñuqaq chaynam kani, ñuqa chayna warmi kani, ñuqataq pipas cambiawanmanchu. Chayna caprichosakunawanja manam Tayta Dios llankanmanchu. Sino que ñuqanchikqa cambiananchikmi, kikinchik puni, Tayta Diospa mañakuyninwanmi cambiananchik. Vidanchik, sunqunchik, ñuqanchikcha, ñuqanchikta ita qamta, icha rurasurqanki suegra, suegro, o qusaykiwanpas peleopi imaynapas qam pasaranki. Pero amaya chaytaqa igualqa nichu llumchuynikita masaykita. Sino kuyakuywan qam, Tayta Diospa palabranta riqsinkiña, kuyakuywan qam rimapayay. Alabado el Señor, imaynam kay warmi Abigail, huk yachaywan, huk kuyakuywan, huk hatun manchakuywan rimapayarqa rey Davidta. Iwa qarin rura hatun equivocación rurasqanta, aleluya, pay solucionarqa. Chaynam ñañay turiy solucionananchik ima problema, ima sasachakuy hamuptinpas. Aleluya, manam siminchikta kachariykunachu, gloria al Señor. Kuyakuymi sunqunchikpi kanan. Turi ñañay, aleluya, kanan tiempo kay achkaña unquywan wañukuypas, llakikuy, waqakuy vidapi tarikunchik. Amaya qam hukmanyaychu, turi ñañay. Alabado Jesús, Tayta Diosman mañakuykusun. Alabado el nombre del Señor. Qamya Taytay, yanapaykuwayku. Llapallan churikita, Señor, llaqtaykita, chuyayaypi, Señor, qamya yanapay. Maypiña chaypiña tarikuqkunata, Taytay. Yachaykachiy imaynam kay Abigail warmi huk yachayniyuq warmi karqa. Yachayta qam qurqanki, Taytay. Chaynaya kanan tiempo ñuqayku mana templo iglesia temployki kichasqachu qampa mañakunayku wasi wichqasqa. Autoridadkuna manaraq autorizacionta qunchu, Taytay. Pero Señor, kay autoridadniykupa sunqunta, vidanta almanta qamya tocaykuy, Señor. Qampa yanapakuynikiya kachun, Señor. Wasiykupi, Señor, aylluykuwan kawsasaqku allinta. Señor Jesucristo, mana allintaya wikchuy vidankumanta, sunqunkumanta, tal vez wakiqnin peleopi, discusionpi, imapas aqchanakuypi kachkanku. Amaya chayta permitichu, Taytay. Supayta harquy, qampa sutikipi Taytay Jesucristo. En el nombre de Jesús reprendemos toda obra del diablo. La sangre de Cristo tiene poder. Bendice, Señor, bendice toda la familia. Bendice todo hogar, llapallan wasikunata, llapallan churillaykikunata. Gracias, Dios Todopoderoso. Gracias, Señor. Bendice, Señor. Yachayta huykuy. Dios Todopoderoso, huykuwayku siempre llapaykuman. Gracias, Señor Jesús. Gracias, Señor. Amén y amén. Gloria al Señor. Alabado el nombre de Dios. Gracias, Jesús. Amén y amén. Dios les bendiga, hermanos. Gloria al Señor. Aleluya, gloria kachun Diosninchikman. Amén. Suma sumaqmi Diosninchikpa qillqan kusirukunchik kay sumaq qillqawan. Amén. Imayna ñuqanchik kananchik llampu sunqu runa masinchikwan. Amén. Llapallan ayllunchikwan Tayta Diosninchik riqsisqanchikrayku. Manam ñuqanchik kachwanchu wakin runakuna mana Tayta riqsiq runakuna hinachu, Tayta Diospa wawan hinam ñuqanchik kawsakunanchik damakuna uyarirankichikchu kay sumaq qillqata, amén. Qusayki kuyasunaykipaq, aylluyki kuyasunaykipaq, allintam qam cumplinayki Tayta Diospa qillqanta. Tayta Diosman kachun gloria, sierva Lina, Tayta Dios saminchasunki, wak esposoykiwan llamkachkankichik Ayacucho lawpi. Aleluya, Tayta Dios ya saminchachun vidaykichikta, amén. Aleluya, Tayta Dios, aleluya, saminchachun llapallanta kay Facebook nisqanpi, amén, conectakamusqankunata, aleluya. Kaypim qayakamu, saludamunku, saludamunku kay programanchikta, amén. Allin willakuy sutiyuq programanchikta, llapallan Perú llaqtapaq hinaspa llapallan suyukunapaqmi, llapallan quechua rimaqkunapaqmi. Achkallañam chaskirun kay Diosninchikpa qillqanta. Kaypi saludamun Tikllakuri Wamani, Tayta Dios saminchasunki, Aidelaime, amén, Aidelaime, Tayta Dios saminchasunki, Sabina de Loaiza, Celia Yachi, kay familia, amén, gloria al Señor, abuelaña, ñaña Celia, felicitaciones, amén, naceramun, amén, Eber Eliezer, aleluya, kusisqaña chiki marqaykunki, amén, willkaykita, Dominga Chino, Norberto Méndez, Norberto, imayna vidayki, Norberto, Tayta Dios saminchasunki, Máximo Maguiña, Raquel Pariona, Lourdes Carvajal, Lourdes, Tayta Dios saminchasunki, Claudia Gutiérrez, llapaykichikta Tayta Dios saminchasunkichik, Marciano González, Néstor Anchaya, Isabel Teniente, Mila Ore, Tayta Dios saminchasunki, Reina Pérez, Conde Angélica, amén, kusikuni, hermananchik Angélica, payqa Ayacuchana chay siguichkan programata, amén, Samuel de la Cruz, Eber Alfredo Payarco, Ana Lila Orozco, Renzo Huanca, Humberto Unoc, Tayta Dios saminchachun, Cristina Giovanna, Edwin Díaz, Nelicita, Tayta Dios saminchasunki, Janet Laime, Yanina Flores, amén, Ananías, Ichpas, Tayta Dios saminchasunki, esposayki, Carol, amén, Tayta Dios saminchachun, Narciso Valderrama, amén, Tayta Dios saminchachun, Narciso, Cusco lawkunamanta, Baki Mamani, Chocas, Jan Bautista, Florencia Matilde, Tayta Dios saminchachun, Florencia Matilde, Alberto Janto, Elizabeth Tomaya, amén, Fernando Quiñones, Yolivet, Marquina, amén, Tayta Dios saminchasunkichik, llapaykichikta, Andrés Castro, Alida Rivas, Alida Ramos, Tayta Dios saminchasunkichik. Kaypim hayakamun Dominga Chino, paymi nin, amén, saluta apachimuykichik, Arequipa lawman, Tayta Dios saminchachun, llapallan Arequipa llaqtanchikta, runa simi llaqtanchikta, mañakamunin, amén, kay ñuqapaq, kikinsi mana valinchu, ñuqanchik mañaykukusun, Samuel de la Cruz, de Paucarbamba, Tayta Dios saminchachun Paucarbamba llaqtata Cusco lawpi, hinaspapas nimunkum Huancavelicanmanta saludakamuanchik, Tayta Dios saminchachun llaqtata, Huancavelica llaqta, runasimi llaqtata, ninmi paykuna, ñuqaykum conectachkaniku Radio Betelman 104.7 kay, amén, kay Huancavelica, Huancavelicapi, amén, Paucar, amén, Huancavelica lawpi, amén, Cristina Giovanna, paypas mañakun vidanpaq, Tayta Dios salvananpaq, almanta payta, lliw lliw ayllunta, amén. Mañaykukusunchik, gozarukunchikmi Tayta Diospaq qillqanwan, especialkunawan, imaynam Tayta Dios, amén, uqarichkan jovenkunata, matrimoniokunata, obranpaq, chaymi ñuqanchik runa simi rimaqkuna mañakunanchik, Tayta Dios uqarichun, amén, kay llaqtakuna llakisqa puriqkunapaq, Tayta Dios, aleluya, kay unquy, kay COVID-19 nisqan pasaruptin yari huk avivamiento chayamuchun, sino Tayta Dios kutimuchunña apakuwananchikpaq, paytam ñuqanchik suyachkanchik, Cristonchiktan suyachkanchik, amén, mañaykukusun, amén, kay aleluya, kay mañakuqkunapaq graciastapas quykusun, amén, mañakurqanchik ñañanchik Priscila, wawachan naciruña, ima ñuqanchik mañakusqanchiktam graciasta qunanchik, siempre qam Tayta Dios quykusunki mañakusqaykita, graciastam qunayki, papallay, Diosllay, gracias kay sumaq qillqayki. kasqaykimanta, almakuna taytallay salvasqaykimanta, hinaspapas kay Huancavelica lawpi pasachkanku kay programayki allin willakuy tukuy llaqtapaq taytay, salvay almakunata, salvay taytallay Diosllay amayna kaspayki, hinaspapas graciastan quykiku wawayki Priscila taytay, apa unqurukunña wawachanta, wawa naceramunña, aleluya, allinlla taytay, qampa munayniykipi taytay, gracias kachun qamman, mañakuyki Dominga Chino taytallay Arequipa lawpi taytay, payta bendice, hinaspa pay mana allin cuerponpi sanoyachiy taytay, uqariy chay wawaykita, wischuy chay mana allinta, wischuy paskay mana allinkunata taytay, aleluya, hinaspa Cristina Giovanna, paypas mañakamun, qamta masta riqsisunaykipaq, qampi allinta kawsakunanpaq, saminchaykuy taytay, yanapaykuy kay wawaykita, llapallan runa simi rimaqkunata, salvay taytay, ama hina kaspayki, aleluya, qamman kachun gloria, alabanza, qampim taytay hap'ipakuniku, qamtam qatikuykiku taytallay, kay obraykita ñawpaqman apay taytay, ñawpaqman apay, amina kaspayki qampa gloriaykipaq, levantay obrerokunata taytallay, aleluya, qampa gloriaykipaq, amén y amén, aleluya. Diosninchik saminchasunkichik llapa challaykichikta, wak Cusco lawpi, Huancavelica, wak Andahuaylas, Ayacucho lawpi, Tayta Dios saminchasunkichik, amén. Kaypim kachkanchik las martes ninpipas lluqsichkanchik las 5 de la tarde, jueves pipas kachkan huk programa kay domingonpi, amén, las 5 de la tarde. Tayta Dios saminchasunkichik, amén. Tupananchikkama, amén.